Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Nigo chiaragire chinsa ikomi chiabwo, na manogoba chingaki ngokwaregania twemanyie amang'ana amayia ase enchera y'obweng'e. Erieta riane Dorcas Kemuma, nigo tokobwatana nere Petra Mokeira, oyokoeneki ng'a amarigi ne chibicha agoikeire ase enchera y'oboikeranu. Nabo gotobwatia goetera ase enchera y'emetandao, ase omotandao o Facebook otonyore buna Ndizi TV News Digital, Ase ensemo ya YouTube tonyore buna Ndizi TV News. Naboigo ase ewebsite tori buna www.ndizitv.net. Eamate eyemo korwa South Mugirango nigo bono yasabire obokonyi Erio banyare komoenia omwana obo. Eamate eyio y'omworokigwa bw'eyunivasiti ya Machakos, oyio bagakosiria obogima bwaye magega y'ogoitwa noyokageire koba omosani oye omomura. Nigo bono eamate eyio ere birero ase egoteba buna tekonyara omosigo bw'okomorenta omwana obo naboigo komoenia. Ase bono yaganirie abaamate abanto bonsi baria babwate okogania okuya gose Abasamaria abaya, ogosoa gati na kobakonya erio banyare komoenia omwana obo. Kwa majina naitwa Florence Kemunto Nyaboga. Nimeoleka hapa Nyamarambe Kiambori. Mtoto wangu niliwachwa nikiwa mchane 2000. Niliacha watoto wangu wakiwa wadogo, walikuwa tu na miaka mitatu minne mitano. Nimesomesha watoto wangu na nguvu, nikitembea nikifanya nyumba kazi kwa nyumba za watu. Nimetembea nikifanya kazi kwa mashamba ya watu. Nimesomesha watoto wangu. Mtoto wangu nimesomesha Harriet Mora. Mimi ni mama Harriet Mora Nyaboga mwenye ameuawa huko Machakos. Mtoto wangu alijoin university huko Machakos this year. Hajamaliza hata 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 mwaka mmoja. Vile nilikuwa naweka matumaini yangu yote kwa mtoto wangu. Nikaona sasa mtoto wangu ameenda shule, nikaona mimi sasa nimepona. Nikaweka matumaini yote kwa mtoto wangu. Sasa mimi kukaa tu, mtoto wangu amekuja Disemba, tumekuwa na yeye Christmas hata tarehe moja. Akasika hata papu yake ndiye akaenda ni Saturday. Vile alienda on Saturday akaniambia mami nimefika. Tukaongea na yeye on Saturday usiku, Sunday. Monday wakati mtihani ulikuwa unatoka tukaongea na yeye. Akaniambia tata wangu amepata nini? Nikamwambia bado. Mtihani tunaendelea kushughulika tuone kama tutapata majibu. Hiyo ndio tuliongea mara ya mwisho ilikuwa kama saa nne na nusu hivi. Hakuongea hati wa leo. Hati sasa siku moja ilikuwa ni Monday. Nikapata mandugu zangu waikuja wakiniita. Hati kuja kuja. Nikwambia ni nini? Nini nimetendeka? Wapi mandugu zako? Wapi akina Osoro? Wapi akina Simi? Nasema ni nini sasa imetendeka? Kusikia wakaniambia ati mtoto wangu ameuawa. Nimeshindwa ni nini kimekula mtoto wangu. Hata mimi mategemeo yangu mtoto wangu ndio nilikuwa nategemea. Yeye ndio mpa, yeye ndio, yeye ndio alikuwa mategemeo kwangu kwa maisha yangu. Togoting'ana nayio omwancho omorigereria yogoichania togosuka motwe nigo omobunge bw'ensemo ya Bomachoge Chache Obadia Barongo abwatokire amasakara ye chibasari ayio bono arache gokonya aborokigwa b'ensemo eyio nigo ya abamenyi b'ensemo eyio ya Bomachoge Chache bagokeire egetambo kere ekio ase bono bamoakeire mbuya mono ase okobairera amasakara ayio barache konyora chi barache konyora chibasari echiogosira abana babo ase ensemo y'amasomo. Twakorire exercise eke giokoruu chiform ase enchera engiya sana na abamachoge ba cooperately chiward chionsi inye bo Kimonge na Magenche na Bochi na Bombaba ba cooperately sana ase chicentres twaruete banyorire chiform. So I had to rush naende nyorire kwanza gocha igaa iga nachire chinsa chire chimbe lakini nabeire served buya nairanire mbuya mono bagenderere buna bagendererete iga egasi nengiya egotoka iga. Baise kogenderera iga ase econstituency yaito ya Bomachoge Borabu, inse y'omo MP oito Barongo, echange nabo ekoba oo, abanto bakonyeke ekero abana barenge esukuru. Gosaba abamochoge on Monday kogenderera mpaka Ijumaa tarehe 19, abaofisa nabo bagocha kobera ase ebituo biria ase okobaganya na kopokea chifomu echio ekero bachirete for further verification ofisi iga iga ya omweshimiwa. Ntagete ntebe ng'a ase nare chikoramu chitare kofiregwa ekero bare koegwa chifomu, ba ensure ng'a chikoramu echi ekero bakochiirani baretire all the information required. Naende form teri gochi gwancherwa onye tebwati all the details chiancheire ekiagera tegochi gosoa ase edata. Igo nare gosaba abamachoge baminto buna mwaira chiform mo ensure ng'a keri kere getakeire gotoka ororo gwakeretire. Abanyanyimbo ime y'Ekaunti ya Kisii nigo bono bachakirie obotuki ekio kiairerete okuya gw'esukuru ya sekondari ya Nyakoiba ase chinyomba chi'oboraro chiabete chikoyia abwo igoro mambia na koirera asara enene ase esukuru eyio koreng'ana n'omokaunti commissioner bw'Ekaunti ya Kisii Tom Mwanchere nigo bono atebire nere buya aborokigwa amo nabarimu baria batenerete aborokigwa bande Koegwa obosemi igoro y'okorimia omorero, naboigo ebinto biria biganeirie ase ensemo ye chidomu, buna ebinto biria bi'okorimia omorero nigo biganeirie kobekwa ase kera edomu, egento kerakonye aborokigwa anene korimia omorero oyo chingaki otubokire. Iko pia nia ya wale walimu ambao wanafanya kazi kama boarding masters na wale vijana wetu ambao wamechaguliwa kama prefects in charge of dormitories pia wapewe elimu kuhusiana na mambo ya mioto. Pendekezo lingine ambalo tumepeana ni kwamba iko haja ya kukuwa na zile fire extinguisher katika kila bweni ili tuweze kuzuia mambo kama haya eh, yakitokea. Yangu ninasema asante kwa Mungu. Mungu wetu alikuwa mwema. Hakuna kitendo ambayo ilifanyika ya kumtoto achomeka ama nini. Ni mali amechomeka, lakini mali Mungu ataleta ingine. Sasa mimi kama MCA kitu na advocate tuta tutaenda kukaa kwa assembly yetu. Tunataka kila sub county ipate ambulance, eh, nini gari ya kusima moto ikae karibu, ndio kama ingekuwa hapa karibu Kenyenya ingekimbia haraka isime moto. Hiyo mambo tutafikiza kwa gavana yetu. Omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo rituko ria rero akorire etaro yaye ime y'ecounty ya Nakuru ase aika chinsemo chia Naivasha ase arechakia amagenderero ao ase ecounty eyio naboigo ane ase amagenderero y'obwagachi bwe chinyomba chi'erigori ri'ense. Chingaki echio Ruto nigo areira buna nigo arachi koeneki ng'a otemire ase akonyara erio gosiria obokurumi ime y'ense yaito ya Kenya. Nigo boigo akwanera igoro y'amaandamano gose y'okorobekana kwa abawakili okwo gwakorekanete abwo rituko ria igoro. Ile kitu mimi nimesema nitapigana nayo ni mambo ya ufisadi. Hiyo ufisadi haiwezi kuendelea Kenya. Mambo ya wizi, ukora, ufisadi, utapeli, hiyo lazima ikome Kenya. Ndio inarudisha sisi Kenya nyuma. Mambo matatu yanaturudisha nyuma. Jambo la kwanza ni incompetence. Jambo la pili ni mambo ya conflict of interest. Jambo la tatu ni corruption. We must deal firmly, decisively with incompetence, conflict of interest, and corruption, wherever it is. In the judiciary, in the legislature, in the executive, we must deal with corruption. Hakuna vile Kenya itasonga mbele if we don't finish this matter of corruption. Tunaelewana ama hatuelewani? So mimi naambia wale wananipigia makelele na kunifanyia maandamano, nyinyi tell us whether there is corruption in the judiciary or not. Usifanye maandamano tu bure. We must deal, and I promise we will deal with corruption in the executive, in the judiciary, in the legislature. We will deal with it because it is holding Kenya back. And we cannot move forward as a nation until we confront the monster of corruption in Kenya. Tumeelewana jameni? Omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo boigo agokeire emeremo emiya y'ecompany ye chinguru chi'omorero ya Kenya Power yabeire kegokora anene ase chinsemo echio chia Naivasha. Ruto nigo ayakwana ayio chingaki atarera ensemo eyio ye chinguru chi'omorero ase ateba buna nigo bono erachie Kenya erachie gokonya abamenyi be chinsemo chia Nakuru ase okogareria ebiashara biabo Naboigo koeneki ng'a ngosangerera bare ebango, egento kerache gokinia ebirengo bia uchumi ime y'ense yaito ya Kenya amo nense chinsemo echio chia Naivasha. Niliwaeleza ya kwamba hii special economic zone ya Naivasha tutaifanya iwe industrial city ya Kenya. Tayari maji iko katika uh, sehemu hii. We have finished the water program ambayo itapatia maji wale watu wote watakaoishi na kufanya kazi na viwanda ambazo zitajengwa katika sehemu hii. Leo tumekuja kuanzisha ile ya muhimu zaidi, na hiyo ni stima. Hii station ambayo tumeweka pesa ya serikali milioni 700 kuunganisha stima kwa special economic zone hii ambayo itakuwa industrial city ya Kenya hapa Naivasha. Hii umeme sasa ndio itafanya yale makampuni yote ambayo tayari tumepangana na wao ili waweze kuanza kazi katika sehemu hii. Mimi nimefurahi sana, pongezi kwa Kenya Power, pongezi kwa wizara ambayo inahusika na mambo ya energy kwamba hii station sasa tumekamilisha na tumekubaliana na wao ya kwamba lazima kuwe na reliable, affordable, accessible power in this place. Wamenihakikishia kwamba kutakuwa na line tatu ambayo itasupply umeme ama stima hapa. Moja ikikuwa na kasoro, hiyo ingine itafanya kazi. Hiyo pia ikipata na matatizo, hiyo ingine itafanya kazi. So hapa hatutakuwa na blackout at any one time. Hapa we will have reliable Omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua nigo bono atebe buna eserekari ya Kenya Kwanza nigo ebegete emeroberio yokoneki ng'a ngokorerera abakenya amagenderero. Kagakwana chingaki barenge koigora chinyomba ase chinsemo chia Naivasha nigo ateba buna nigo eserekari ya Kenya Kwanza egendete koeneki ng'a ngoikerania ere chiira chiria chiabete gekoriera Abakenya. Boigo nigo ababoorire abarai bande koa eserekari eyio chingaki chinyororo erio koeneki ng'a ngobwatoka bare amagenderero aria babete bakoria chiira. Tangu rais achukue mwaka moja alikuwa kwa ofisi anapanga kazi, kwa sababu ukipata kampuni umeingia mpya na ulikuta ikiwa na matatizo, unaketi kwa ofisi unapanga. Sasa mwaka wa 2024 rais ametoka kwa kiwanja kuzunguka kuanzisha kazi ile ambayo amepanga, na tunafurahia hapa Special Economic Zone ya Naivasha. Na rais tumeshukuru, wale wamesema watafungua mambo ya magari hapa itakuwa mzuri kwa sababu pahali itakuwa na auction, au Wamasai watakuwa wanauza nyama ya mbuzi na ng'ombe na kila biashara hapo itakuwa sawasawa. Si kutakuwa na biashara nzuri sana. Kwa hivyo sisi tunasema rais, tunakuunga mkono. We want to encourage you to stay focused. Wewe uko na mandate ambayo ulipewa na Wakenya na uko na maagano, you have a social contract with the people of Kenya na uko na plan na manifesto yako ambayo ulinegotiate na watu ya Kenya wakakupatia nafasi. Wewe kaa hapo kwa hiyo manifesto yako, na hao Wakenya watafaidika. Omwancho omorenge gwakera ng'a mbuya mono ase okorigereria getasini kia Ndizi TV nabwo bwanso bw'omogusi onore omoerio bw'amang'ana amaya ase chi egeke eke iga genderera korigereria Ndizi TV erio omanye amange ase emeroberio ere motwe ekobwatia erieta riane Dorcas Kemuma nigo twabwatana nere Peter Mokeira oyio okenekire ng'a amariogi ne chibicha gwaikeire ase enchera y'oboikeranu.